Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳдырраҭараҿы ишәыдаҳгалоит. Акурорттә сезон азы Аԥсни Урыстәылеи рҳәаа ахысра армариара иазкыз азҵаатәқәа ирзааҭгылеит Аслан Бжьаниа имҩаԥигаз аилацәажәараҿы. Маркәыла аҳаблақәа руак анхацәа қыҭа иамаздо ацҳа ахьыуашәшәыроу илхҟьаны, амшцәгьақәа раан игәаӷьны изықәлаӡом. Аԥсуа шәҟәыҩҩцәа иубилиарцәа ирызку аҭҵаарадырратә еицлабра мҩаԥысит Аҟәа ақалақь ашколқәа реиҳабыратә классқәа рыбжьара. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа Донецктәи Жәлар Республика аԥҵара амш Денис Пушилин идиныҳәалеит. Лаҵарамза 11, 2014 шықәса ари арыцхә ареспублика ауааԥсыра зегьы еиднакылоит, урҭ аҭоурыхтә алхра злаҟарҵаз ала. Иахьа Жәлар Рреспублика аҿаԥхьа иқәгылоу ахықәкқәа зегьы қәҿиарала инанагӡоит. Агәыӷра аасырԥшуеит ҳҳәынҭқаррақәа реизыҟазаашьақәа аҿиара ӷәӷәа роуп ҳәа. Абри аныҳәамш азы ҳаҭыр зқәу Денис Владимир-иԥа, Жәлар Республика ауааԥсыра зегьы ишәзеиӷьасшьоит аҭынчреи аизҳазыӷьареи ҳәа азгәаҭоуп аҳәынҭқарра ахада иҟаиҵаз адныҳәалараҿы. Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба Донецктәи ареспублика жәлар рхеилак аиҳабы Владимир Бидиовка идиныҳәалеит ареспублика аԥҵара амш. Иара убас абри арыцхә аҳаҭыр азы Аԥсны адәныҟа аполитикатә усбарҭа адныҳәалара ҟанаҵеит Жәлар Рреспублика адәныҟатәи аусқәа рминистрра ахьӡала. Акурорттә сезон аамҭазы Аԥсни Урыстәылеи рҳәынҭқарратә ҳәаа ахысра армариара иазкыз азҵаатәқәа ирзааҭгылеит аҳәынҭқарра ахада Аслан Бжьаниа имҩаԥигаз аилацәажәараҿы. Уи ашҟа инаԥхьан аҳәынҭқарра ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба, Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба, аԥыза-министр Александр Анқәаб, атәыла апрокурор хада Адгәыр Агрба, атәыла ашәарҭадара ахеилак ахантәаҩы Сергеи Шамба, аҳәынҭқарра ахада иусбарҭа аиҳабы Алхас Кәыҵниа, аиустициа аминистр Анри Барцыц, аҳәынҭқарратә ҳазалхратә еихеилаки адәныҟатәи аусқәа рминистрреи азинхьчаратә усбарҭақәеи рнапхгаҩцәа. Аҳәынҭқарра ахада иазгәеиҭеит сынтәа аԥсшьаҩцәа рхыԥхьаӡара акырӡа ишеиҳахо иҳаҩсыз ашықәсаз аасҭа. Убри аҟнытә, излауала, аҳәаа ахысра аус ырмариатәуп. Абарҭқәа аҳасаб рзуны, аҳәынҭқарра ахада адҵа ҟаиҵеит Ԥсоутәи агәаҭарҭа аушьҭырҭатә ҭыԥ аҿы аҳәаа ахысра армариара алзыршо ажәалагалақәа разырхиаразы. Акомиссиа ахантәаҩра азиулоит аҳәынҭқарра ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада инапынҵала аԥыза-министр Александр Анқәаб аилацәажәара мҩаԥигеит Тҟәарчал араион ахадеи араионтә прокуратуреи аҩныҵҟатәи аусқәа рыҟәшеи афымцеимадареи, иара убас Амшын Еиқәа фымцамч анапхгареи алархәны. Аилацәажәара азкын араион ауааԥсыреи иара убас анаплакқәеи рхы иадырхәо афымцамч ахәԥса аизгара. Аԥыза-министр Александр Анқәаб излазгәеиҭаз ала, араион аҿы еизгоу афымцамч ахәԥса даара имаҷуп. Аҭагылазаашьа ариашара алзыршо аӡбамҭа рыдыркылароуп, ауал зқәу иршәартә еиԥш. Иара убас иалацәажәеит ааигәа Бедиа ақыҭа иаарԥшыз амайнинг фермагьы. Адырра злаҟоу ала, уи иаҵанакуа 320 мыруга 400 киловатт рҿынӡа афымцамч ргоит. Араион ахада инапы ианҵоуп ари азҵаара аӡбара. Мыркәыла ақыҭауаа зыргәамҵуа зҵаарак рымоуп. Ақыҭеи уи аҳаблақәа руаки еимаздо ацҳа аҭагылазаашьа даараӡа иуашәшәыроуп. Урҭ рыпроблема аиҭаҳәаразы Аԥсуа телехәаԥшра иадҵаалеит. Алиас Курсаиа инарҭбааны ари атема дазааҭгылоит. Ишдыру еиԥш, ақыҭауаа рзы ихадароу азҵаарақәа иреиуоуп афымца лашара, амҩа, аӡы. Акыр шықәса раахыс Мыркәыла ақыҭа аҳаблақәа руак ауааԥсыра ирхыргоу проблемоуп ақыҭамҩа аҭагылазаашьа ахьыбааԥсу. Ари ижәбо ацҳа анхацәа рхатәы мчқәа рыла ихҵан 30 шықәса раԥхьа. Убри аахыс изныкымкәа ақыҭауаа еиҭашьақәдыргылахьеит, аха аҵыхәтәантәи аамҭазы иара автомашьынала ақәсра шәарҭахеит. Анхацәа ражәақәа рыла, аибашьра ҟалаанӡа ари аҳаблаҿы инхон аа-ҭаацәарак. Амҩа ахьыбааԥсу азы дара рыҩныҟа анеира рцәыуадаҩуп, ашкол хәыҷқәа ракәзар, рҵара бжьарыжьыр ауп амшцәгьақәа раан. Иазгәаҭатәуп ари аҳаблахь уназго даҽа мҩак шыҟам. Абри ҳзықәгылоу ацҳауп апроблемас иҳамоу. Егьыс нас ҳаргьы хәыҷы-хәыҷла ҳаизап, акы ҳацхраап. Абра ҳиит, ҳааӡеит, ҳнышәынҭрақәа зегьы абра иҟоуп, ҳанхарақәа зегьы абра иҟоуп. Уажәазыҳәан аусутә аҟам, акы аҟам, қыҭа аҟынтәи амҩа анаҟамла, ҳанзымааи, ҳанзымца, агород ахь ҳцеит. Ус ҳуеит уа, аха на выходные ҳмааир, ҳамцар ауӡом, избанзар ҳанышәынҭрақәа зегьы ара иҟоуп. Насгьы ашкол хәыҷқәа уажәы амҩа ахьаҟам иахырҟьаны иакәшан, афабрика, жәытә афабрика ахьаҟаз ала иакәшан убыс ашкол ахь иаауеит. Ақыҭа ауааԥсыреи ахадареи изныкымкәа арзаҳалқәа рыҩхьан рпроблема иахаҵгыларц азы, аха ари азҵаара иахьа уажәраанӡагьы иӡбамкәа иаанхон. Ақыҭа ахада иҳәеит аҭагылазаашьа зеиԥшроу ааигәа араион ахадара ишырзеиҭарҳәаз. Дара ҳақәдыргәыӷит хара имгакәа ацҳа шеиҭашьақәыргылахо ала, иҳәеит иара. Ижәбоит ацҳа аҭагылазаашьа шыҟоу, ари нас шықәсык, ҩышықәса, нас ари азҵаара ӡбамкәа иҟоуижьҭеи нас, қьаадқәа ҳаҩхьан зныкынтәи, ҩынтәкынтәи, аха нас ус ҳааиуан иахьа уажәраанӡа. Иахьатәи амш нас ҳақәдыргәыӷит араион анапхгара, ацҳа шьақәыргыланы ишахәҭоу, нас иахьатәи анормақәа иақәыршәаны иҟалоит ҳәа абри азы ажәа ҳарҭеит. Нас ара ижәбоит, быжьба-ааба ҭзынхоит. Атехника ду зықәлаӡом. Нас ауаа инхақәоу мҿык ааргоит, ԥшык аадрыхуеит. Иара амҩа анаҟаҳҵогьы амашьына дуқәа зықәлаӡом, ахаҳә ааган абра икаҳажьуеит, дара напыла нас иҵырхуеит. Абиза аҭагылазаашьа ыҟоуп, шәхаҭа шәыла иабоуп. Иалшозар ацхыраара нас иҳарҭеит, иҟалап ҳәа ҳгәыӷуеит. Алиас Корсаиа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Ареспубликатә хәышәтәырҭаҟны ихыркәшоуп акриогентә газификатор ашьақәыргылара. Шьҭарнахыс ареспубликатә хәышәтәырҭеи ахшараиурҭеи кислородла еиқәыршәоуп. Аҳақьым хада инапынҵақәа назыгӡо Ерик Ҳаҭхәа иажәақәа рыла, аусурақәа хыркәшан иазԥхьагәаҭаз аамҭа аԥхьагьы. Уаанӡа ахәышәтәырҭахь акислород наргон абаллонқәа рыла, уи иацын ауадаҩрақәа маҷымкәа. Мышқәак ракәын иара ахьынӡарызхоз, апандемиа аамҭазы акәзар, мышк ахь знык, ҩынтә иандырҭәуазгьы ыҟан. Уажәы ишьақәдыргылаз асистема аҳақьымцәа русура армариоит, иҳәеит ахәышәтәырҭа аҳақьым хада. Акислород ааргалоит Урыстәылантә. Агазификатор иҭаӡоит хә-тоннак рҟынӡа акислород. Аҳақьым хада иажәақәа рыла, ахшараиурҭатә ҟәшаҟны иԥсахуп амедицинатә вакуумтә станциа. Аԥсуа литература аԥсы ҭоуп, иагьзҩыдоуп ҳәа хыс измоу ашәҟәыҩҩцәа иубилиарцәа ирызку аҭҵаарадырратә еицлабра мҩаԥысит Аҟәа ақалақь ашколқәа рыбжьара. Аусмҩаԥгатә еиҿнакааит ақалақь ахадара аҵара усбарҭа. Ҳмилаҭтә литература хә змаӡам арҿиаратә ҭынхала ихазырҭәааз ашәҟәыҩҩцәа гәыԥҩык: Алықьса Гогәуа, Џьума Аҳәба, Баграт Шьынқәба, Никәала Ҳашыг, Омар Беигәаа, Мушьни Миқаа, Самсон Ҷанба, Витали Амаршьан, Сарион Ҭаркьыл, Иван Папасқьыр ирызкын аусмҩаԥгатә. Ашкол хәыҷқәа ашәҟәыҩҩцәа рнысымҩеи рырҿиареи ирзааҭгылеит. Алықьса Гогәуа имоуп ихатә ҩышьа, ихатә стиль, даҽаӡәы иламҩашьо. Насгьы иара иҩымҭақәа иҳаларааӡоит аҳалалра, арыцҳашьара, аразра, аилибакаара уҳәа ауаҩ иҟазшьа бзиақәа. Альбом еиқәҳаршәеит, уаҟа иҟан ашәҟәыҩҩы иқәыԥшразтәи Алықьса Гогәуеи, насгьы акыр афотосахьақәа ашәҟәыҩҩцәеи Нхыҵ Кавказтәи аԥсуа шәҟәыҩҩцәеи дрыдгыланы. Алитературатә конкурс иалахәуп аԥшьбатәи, ахәбатәи, афбатәи, абыжьбатәи, 10-тәи, 13-тәи, 14-тәи ашколқәа рҟынтәи аиҳабыратә классқәа рҵаҩцәа. Ашкол хәыҷқәа ашәҟәыҩҩцәа аиубилиарцәа ирызкны альбомқәа реиқәыршәара, авидеонҵамҭақәа рыҟаҵара, урҭ рӡыргара рыдын. Ҳара еиқәҳаршәаз альбом Баграт Шьынқәба изкын, 105 шықәса ихыҵра иазкны еиқәҳаршәеит. Иааҳарԥшит иара дызнысыз амҩа. Насгьы аинтерес ду аҵаҵан, амузеи аҿы ҳаннеи иаҳзеиҭарҳәеит иара дшаҿыз ирҿиара. Сара сзын иҿыцын абри иабду Жьажьа еиқәиршәаз Шьынқәыраа рыхсаала, насгьы Амиран Адлеиба асахьаҭыхҩы иҟаиҵаз асабрада Баграт Шьынқәба иԥсҭазаара даналҵ ашьҭахь. Аусмҩаԥгатә еиҿкааҩцәа иазгәарҭоит иара хықәкыс ишамоу Дырмит Гәлиа ихациркыз, амҩа ду зиҭаз аԥсуа литература иааӡаз ажәа сахьаркы азҟазацәа, аиубилиарцәа рыԥсҭазаареи рырҿиаратә мҩеи аҭҵаара, аԥхьаҩцәа аҿарацәа рааӡара, алитература агәыбылра адыркра, аҭҵааратә усура радыԥхьалара. Ари иахьеи иаци мацара ҽазыҟаҵан ҳмааиӡеит. Ҳара Иара аҵара шықәс ианалагоз инаркны школцыԥхьаӡа иаҳа лымкаала дара аҭакԥхықәра рхахьы иганы альбомқәа еиқәдыршәарц, иара иԥсҭазаара ирҿиаратә мҩа иҭырҵаарц, амузеиқәа ирҭааит, ишыжәбаз еиԥш, аҵарауаа ирыҿцәажәеит, ашәҟәыҩҩцәа ирыҿцәажәеит, рҩызцәа, рықәлацәа, ирацәоуп араҵәҟьа ахәыҷқәа ззааҭгылаз. Ашәҟәы иаднаԥхьалеит ҳәа сгәы иаанагоит. Дара аԥсҭазаараҿы иахьа хәыҷык, нас ҳара иаҳбарҭоуп, ашәҟәы акәымкәа, хәыҷык ахәыҷқәа иахьатәи атехнологиахь рхы дырхоит, убри азыҳәан иаҳҭахын ҳара ҳхәыҷқәа иҵегь ашәҟәқәа аадыртырц, абиблиотекақәа ирҭаарц, иҳақәманшәалахеит ҳәагьы сгәы иаанагоит. Зегьы инеиԥынкыланы аус руит ицәгьамкәан. Ашәаҳәареи ажәеинраалақәа рыԥхьареи рыла ихарҭәаан аусмҩаԥгатә, ашкол хәыҷқәа рықәгыларақәа ирыцклаԥшуан аӡбаҩцәа. Аицлабра ахыркәшамҭаз рыхьӡ ҳәан иалкааз ашколқәа. Убас актәи аҭыԥ агеит 10-тәи ашкол, аҩбатәи аԥшьбатәи ашкол, ахԥатәи аҭыԥ иаԥсахеит афбатәи ашкол. Алахәылацәа зегьы аҵара усбарҭа ахьӡала аҳамҭақәа ранашьан. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Есышықәса еиԥш сынтәагьы еиҿкаарыла имҩаԥысит аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра ахырхарҭала аҵара аҭаларазы аԥышәарақәа рыҭира. Урҭ рымҩаԥысшьа аусбарҭа апресс-маҵзура иазнархиаз анҵамҭаҿы. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра аҟны ихыркәшахеит аҵара аҭаларазы аԥышәарақәа. Абитуриентцәа рдыррақәа аадырԥшуан аурыс бызшәа, аматематика, афизика, абҩарҵәыра амаҭәарқәа рыла. 2011 шықәса рзы анапы зҵаҩыз аҳәынҭқарра абжьаратәи иқәышаҳаҭра инақәыршәаны, Аԥснынтәи акурсантцәа Урыстәыла аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра иатәу азанааҭтә ҵараиурҭақәа рҟны аҵара рҵоит. 2022 шықәса рзы амцарцәаратә маҵзура академиеи аграждантә хьчара академиеи ҳтәылауаа ирзалнахит аҵараҵаразы ԥшьҭыԥк. Иҭалоз рзы адҵаҟаҵареи анормативқәеи арҵаратә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны ишьақәыргылан. Аԥышәарақәа зегьы рылҵшәақәа рыла ааҩык абитуриентцәа Москватәи аҵараиурҭа иакурсантцәахеит. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа аминистрра анапхгара ражәақәа рыла, Урыстәыла аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра апрофильтә ҵараиурҭақәа рҟны арҵаратә процесси акурсантцәеи рахь адҵаҟаҵара шьҭыҵит. Абарҭқәа инарықәыршәаны аҵара иҭало аҿар рҵараҵара бзианы ихдыркәшаразы рымч-рылшазагьы адырҵалароуп. Аҵараиурҭақәа рнапхгара рыдҵақәа нарыгӡалароуп. Иахьатәи аамҭазы азанааҭтә ҵараиурҭақәа рҿы аиқәырхаратә хылаԥшырҭа ахырхарҭала Урыстәыла аҵара рҵоит 36-ҩык акурсантцәа ҳреспублика аҟынтәи. Керчь, Ленинградтәи араион ақыҭа Батальное аҟны иаартуп 1941–44 шықәсқәа рзы Ҟрым ахьчараан иҭахаз Аԥснытәи аибашьцәа рбаҟа. Уи иалахәын акультура аминистр Даур Ақаҩба зхадараҿы дыҟаз Аԥснытәи аделегациа. Агәаларшәаратә баҟа авторцәас иамоуп аԥсуа сахьаҭыхыҩцәа Руслан Габлиеи Амиран Адлеибеи. Иԥшьоу аибашьрақәа зыхьӡу аиашахаҵара аныхачаԥақәа рцәыргақәҵа аатит Камантәи аԥшьаҭыԥ аҿы. Уи еицеиҿыркааит Аԥсны акультура аминистрреи Державин ихьӡ зху Тамбовтәи аҳәынҭқарратә университети. Ацәыргақәҵа аҵаки еиднакылаз ахаҿсахьақәеи ҳкорреспондент Лаура Қаԥшьԥҳа ланҵамҭаҿы. Камантәи аԥшьаҭыԥ аҿы иаарту ацәыргақәҵаҿ иӡырган адунеи ақьырсиан ԥшьацәа рсахьақәа зну 50 усумҭа. Араҟа аҭааҩцәа ирбарц алшара рыман ижәытәӡатәи Урыстәылеи Византиеи рныхачаԥақәа. Дара ирну ахаҿсахьақәа Аџьынџьи ақьырсианреи рыхьчараҿ афырхаҵара аазырԥшыз роуп. Иаагозар, Александр Невски, Дмитри Донскои, Архангел Михаил уҳәа аӡәырҩы. Аусумҭақәа нагӡоуп аҭәа-ҵла ӷәқәа рыла, убасгьы ахархәара рыҭан иԥсабаратәу амаҭәахәқәа. Именно почему святые воины? Вы знаете, эти люди благословляли, может быть, на убийство. И эти люди, может быть, сами убивали, да? Как бы это ни было, но это правда. Но каким образом вот этот тот молитвенный подвиг, который они совершили, через что они прошли, здесь, конечно, нужно нам уметь на них равняться, уметь воспринимать грамотно древнюю икону и понимать вот тот святой путь, который прошли эти святые. Здесь и Дмитрий Донской, который благословил Сергия Радонежского. Здесь те иконы, которые сопровождают православного человека, но в основном привезли те иконы, где отражен именно ратный подвиг святых. Здесь Иԥшьоу аибашьцәа захьӡу ацәыргақәҵаҿы иҟоу аусумҭақәа нарыгӡеит Тамбовтәи асахьаҭыхра ныхачаԥатәи еидгыла аҟазацәа. Арҭ аусумҭақәа ирымоуп рхатә ҷыдара ҳәа азгәеиҭеит Камантәи аԥшьаҭыԥ ахылаԥшҩы аб Игнати Киот. Аиконақәа ахьыҟарҵо, иконописная аҟәша убра ирымоуп. Убыс иаԥнырҵеит еиуеиԥшым аиконақәа уа дара иҟарҵо, хазы школаны ирымоуп хазы, егьирахь Урыстәыла аиконақәа иҭырхуа еиԥшымкәа, абри дара иҟарҵоит, убысгьы аҷыдара амоуп, иалам аԥшшәқәагьы ыҟоуп. Аколлекциа шьақәдыргылеит, иҟарҵеит аколлекциа, аиконақәа рколлекциа, аурысцәа, аруаа, аԥсадгьыл зыхьчоз, зыԥсадгьыл зыхьчоз, абри хазы иалхны рсахьақәа ҟарҵеит. Ацәыргақәҵаҿ иӡырган иара убас анцәа дзыхшаз рныхачаԥақәа, убасгьы иӡыргаз рхыԥхьаӡараҿы иҟан адоуҳатә тематика зцыз аҿыханҵатә усумҭақәа. Арҭ аныхачаԥақәа ҳарҿыԥшыр иҳнаҭо рацәоуп. Раԥхьаӡа инаргыланы аусумҭақәа иҳаилдыркаауеит аԥсадгьыл ахьчаҩцәа рхы ишамеигӡаз рџьынџь ахьчаразы, иҳәеит аб Игнат Гиут. Аиконақәа ирыхәаԥшны аҿырԥшы бзиа угарц. Ҳаргьы егьырҭ амилаҭқәа рҟынтәигьы аҿырԥшы ҳгар ауеит, аҿырԥшы бзиақәа, атрадициа бзиақәа. Ибзиам атрадициақәа ҳаргьы ҳамоуп, аха урҭ икаҳажьып, атрадициа бзиақәа ҳадаҳкыларц азыҳәан. Иҵегьгьы иаҳбарц, ауаа рыԥсадгьыл ахьчаразы рхы ишамеигӡоз. Абарҭ аиконақәа рыла абра иҟоу зегьы гәаҟрыла иҭахақәаз, иршьыз, идыргәаҟыз, рыԥсадгьыл ахьырыхьчоз иахҟьаны иршьқәаз рацәаҩуп, ацқьацәа. Убри азыҳәан ҿырԥшыс иҳамазароуп ҳаԥсадгьыл бзиа ишаҳбаша. Иара убас аусмҩаԥгатә аҳәаақәа ирҭагӡаны иԥшьан Москва иԥшааз ацқьа Мариа лныхачаԥа актәи ахҩыла. Зегь раԥхьаӡа Бырзентәылантә иааган, 1875 шықәсазы Бырзентәылантәи Аԥсны иааргеит Афон ҿыц. Нас иӡит, акопиақәагьы ҟарҵеит, аха акопиақәагьы еиуеиԥшым, ари актәи акопиа ауп. Убри азыҳәан аҵак ду амоуп, адоуҳа мч ду амоуп, адоуҳа ҵакгьы амоуп ари аикона. Ацәыргақәҵа «Иԥшьоу аибашьцәа» захьӡу аартызаауеит ԥшьымш. Уи иаҭаарц рылшоит агәаҳәара змоу зегьы. Лаура Қаԥшьԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы ҳазыӡырҩып амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, лаҵарамза 12 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуп, ақәа леиӡом, уахынла 7-12, ҽынла 15-20 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 13 градус ыҟоуп. Абри ала ихыркәшоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Ҳаибабоит аурыс ҭыжьымҭаҿы, ҽаџьара ишәымган.